Pour coder le déplacement d'un bateau d'un point D vers un point A, on utilise ces outils, un rapporteur et une flèche. Comment? Eh bien, voilà un exemple. On a placé la flèche au départ et à l'arrivée, et on a mesuré avec le rapporteur amené dans cette position, on a mesuré l'angle que fait la flèche avec le nord. C'est ce qu'on appelle le cap ici. Alors, longueur 21, 31-22, il s'agit de kilomètres. Et cap en degrés 134, c'est cet angle qu'on montre avec la souris. Voilà. On va préciser en utilisant ces outils, codage. Alors, le point de départ D et le point d'arrivée A sont déplaçables. On va utiliser cette idée. Bon, peu importe. Alors, on amène la flèche, point de départ, point d'arrivée. Alors, ça indique la direction du déplacement, le sens du déplacement, D vers A bien sûr, la flèche, et la longueur de ce déplacement qui correspond à la longueur du segment D1, 18,2 ici. Alors, pas tout, alors 18,2, c'est bien ça, oui. Alors, on amène le rapporteur pour voir le cap, bien placé. Le centre du rapporteur étant D, on peut augmenter la dimension du rapporteur et on fait tourner pour amener le 0 sur la flèche. Ça doit être correct, on peut voir avec un zoom. Et c'est bien indiqué correct, 18,209. Là, on peut faire autant d'essais qu'on veut. Bon, on va par exemple passer à une arrivée ici. On va éloigner le rapporteur. Bon, leur départ, je conserve le même point, peu importe. Arrivée. Alors, on va replacer le rapporteur et aller chercher le 0 sur la flèche. On voit que ça dépasse 180 degrés ici. Et 196 vues. Alors l'échelle, on peut la préciser ici, l'île Marie-Galante est à peu près circulaire, elle doit faire 15 ou 16 km de diamètre. On peut profiter de la flèche pour voir. Alors ça c'est un point qui ne sert pas ici. On va mettre la flèche là. C'est de l'ordre de 16 km, oui. Suivant. Un parcours à coder. On part de D vers le point A, puis le point 2, puis le point 3, puis le point 4. La course à la voile, la route du Rhum, oblige les candidats à faire ce tour et ça peut donner des surprises. Par exemple, en 2020, François Gabard est arrivé en tête au point de départ ici et a malgré tout perdu à 7 minutes près devant Francis Joyon.
Alors la course en question relie Saint-Malo à la Guadeloupe. En... Les vainqueurs sont des voiliers ultimes des 60 pieds avec des foils. Le parcours se fait en une semaine actuellement. Avec ces bateaux ultimes donc qui peuvent parcourir plus de 700 000 par 24 heures. Un mille, c'est 1609 mètres, on peut calculer en kilomètres heure. Voilà, une occasion de faire des petits calculs. Alors, on va donc ici coder le premier déplacement de D vers I. Je place le rapporteur donc en D. Et puis, on va mettre le 0 sur DI, D1 plutôt, D.1. Alors, ça approche. Augmenter un petit peu, voir si c'est bon avec un zoom. Bon, c'est correct, semble-t-il. Et on va donc valider. Alors la longueur n'est pas donnée, évidemment, puisqu'on a oublié la flèche. Bon, on va mettre la flèche. Alors ici, la D vers le point 1. On valide et c'est accepté. Ensuite, on va du point 1 au point 2. Je vais placer la flèche tout de suite. Et le rapporteur, placer le 0 sur la flèche. Zoom. Bon, on va vérifier, afficher tout, valider 2, OK. On passe, on passe à la 3, alors de 2 vers 3, on place la flèche et le rapporteur. Le 0 sur la flèche. Vérifier, accepter. Enfin, on va aller vers l'arrivée ici. Bon, on voit que ça remonte plein nord, c'est-à-dire que le cap va être 0 ou voisin de 0, on va vérifier. Valider, c'est bon. On change d'île, on s'en va au Québec ici, et on s'intéresse à l'île d'Orléans. On propose donc un parcours sur le fleuve Saint-Laurent ici. Vers le fleuve Saint-Laurent plutôt, on va de D vers point 1. Il s'agit de placer le point 1 de code 1486. Alors c'est le problème inverse du précédent. Je vais d'abord placer le rapporteur avec un cap de 86. Voilà. Et la flèche, longueur 14, doit-on obtenir. Alors, 14. On va diminuer un peu le rapporteur et tâtonner un peu pour avoir environ 14. Voilà.
validé, c'est accepté. On est arrivé au point 1 et on veut maintenant arriver au point 2 de coordonnées 2256. Rapporteur, 56 comme cap, et en longueur, c'est 22. Alors 22, 22, 22, 19, 20, 22. Non, c'est un bon entraînement pour les amateurs de souris. Bon, est-ce que c'est accepté? On va voir ça. Oui. Alors finalement, on va arriver à 3. Je vais donc replacer la flèche de 2 vers 3. Alors de 2 vers 3 à trouver, c'est-à-dire qu'on va placer le rapporteur de façon que le cap soit 340, 340. Ça veut dire que on va tourner de cette façon, 340, voilà. Et alors la flèche, où elle est partie? Ici. Je dois faire 10. 9,99, ça doit être bon. Voilà. On termine en chanson, une de Félix Leclerc qui a chanté l'île d'Orléans. Le programme en Flash est en ActionScript 2, donc encore utilisable avec les Flash anciens et avec l'émulateur Rofol, note sur le site. Pour supporter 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 le difficile et l'inutile. Il y a le tour de l'île, 42 000 de choses tranquilles pour oublier grandes blessures dessous l'armure. Été, hiver, il y a le tour de l'île,